Mayap a yabak pu, mitipun tamu kaniting Biyernes, kaybat ning Epifania, kafiestan ning Nuestro Padre Jesus Nazareno. Mumuna nang aldo nobenang parangal king Santo Niño. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Among Arnie F. Serrano. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimu. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. Atyu ta pa king Pasku, pero pepamusanan da ne pung krus ing kabait-bait pa mu. Dati itang istasyun ya mu ini, ngeni pu migawa neng piyesta. Piyesta na ning Apung Senior. Apung Nazareno, ne? At bang kanita, bebe tayang matampang pagmasusyan, sisyan tala pa ring kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginu, nung burian mu, apakayap mu kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, dinatang ka, kambe ning danum ning kekang binyag at daya ning kekang kamatayan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing patutu kang Jesus. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a labus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, malugud mu sanang ipagkalub kekaming parangal king kabanal-banalan a lagyu nang Jesus, ing akamtan ming lugud mu't kayapan lub keti king yatu, at ing alang anggang kaligayan karing banua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tiru na ku ning Ginung Dios nung nanu ing sukat kung sabian, ban apasiknangan ku la ring mibayatnan. Dirinan na kung sikanan balang abak, ban pakiramdaman itang ituru na kanaku. Dininan na kung pamanalastas ning Ginu, at e ku linaban o ginulut keya. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kanaku. E ku la inambanganan inyang inumis da ku. Inyang sepulyut da ing balbas ku at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra, e na ku ananu balang, uling ing Ginung Dios yang kaku babie kasaupan. Siniknangan ku ing lub ku ban apibata ku la. Balu ku king e ku milako dangalan, uling ing Dios malapit ya at patunayan na ing ala kung pamikasala. Ating masikan a lub bisang magdalum kaku? Bustan yung munta kami king husgadu. Pabustan yeng misampang demanda. Ing Ginung Dios ya mismu ing magluwalu kanaku. Ninu ngeni ing makapatune king mikasala ku? Lumbug la ngan ding sablang magdalum kanaku. Mawala anti ing imalan a pengan ding pulilya. Salamat king Dios. Ginu, king maragul mung lugud, pakibatan mu ku. Ginu, king maragul mung lugud, pakibatan mu ku. King uli mu libakan da ku, at tutu kung mengapakarine. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku, anti kung dayuan karing katubali ku. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu, ing pamaglibak da keka, kanaku digpa. Ginu, king maragul mung lugud, pakibatan mu ku. King pamaninsultu ra kaku, mispak ya kaku salu. Manintun kung dumame kaku, dapot ala metung man. Mamatula kaku, ala kung atagpuan. Inyang danupan ku, lasun ing karelang diwang, inya mau ku, ing binye ra inuman a maslam. Ginu, king maragul mung lugud, pakibatan mu ku. Ing lagyu ning Dios king dalit kaku yang purian, parangalan ke at pasalamatan. Panakit ding miyayalipit, kaniti tumula la, at ding king Dios sasamba, mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman dalung dering atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran a atyu king sukulan. Ginu, king maragul mung lugud, pakibatan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. I Kristo, bista man atyu keya ing pangaDios, makanyan man, e na pinilit ing makipante king Dios. Bagkus, linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan. Mekiwangis ya karing tau, at kinua na ing aske ning metung a alipan. At king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maigit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman, pepaigit neng e mu nanu at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sabla, ding karing banua, ding keti king yatu, at ding king lalam ning yatu. At ding sabla, sukat dang pasyag king Jesucristo ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian, uling king kapamilatan ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Dela de ring sundalu i Jesus king patyu kilub ning Pretoriu, ing palasyung tuknangan na ning gobernador. At inaus da la ring abe rang sundalus. Belabanan de i Jesus king metung a malutung imalan. Ginawa lang koronang suksuk at binili re king buntuk na. Pisunu-sunu reng sasaluduan, ngara, "Luid ya ing ari da ring Judio." Pemukpuk de buntuk king kapirasung timbu, pigluran de, siniklaud la arapan na, at pisunu-sunu reng pupugayan. Kaybat deng gewang pikailyan, likas de kang Jesus ing pepasulud dang malutung imalan, at sinulud dang pasibayu ing sarili nang imalan. Kaybat linwal de ban ipaku king krus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning. Morning po. Dati po ito'y paggulian ta lang sa paglipat nitong poon mula sa isang lugar doon sa Manila na papunta doon sa kinalalagyan niya ngayon. Ngayon po'y pista na, ginawa na ng pista ng simbahan dito sa Pilipinas, sa pista ng Poong Nazareno, no? Kasi kakaibang pista eh, kasi nasa panahon pa po tayo ng Pasko eh. Eh, ngayon, nagpapasan na siya ng krus, no? Alam niyo po, bago dumating ang Pasko, siyempre, Adbyento muna, no? Simbang Gabi, no? Nung Simbang Gabi, alam niyo, nagtataka ako eh. Ngayon binalik po yung krus dun sa ano. Hindi ko alam kung napansin niyo, pero sa Adbyento at sa Pasko, di natin nakita yung krus na yon. Nasaan ang krus dito sa altar nun? Napansin niyo po ba kung nagsisimba kayo? Nawala yung krus na malaki. Alam niyo kung saan at anong ipinalit dun sa krus na yon? Isang ganyan lang laki na krus dito sa altar. Ganito lang, no? Ganito lang yung krus, no? Kaya, nung Miyerkules, nag-meeting kami ng liturgy chair, si Lian, no? Sabi ko, "Bakit biglang nawala yung malaking krus sa Advent tsaka sa Pasko?" No? Eh, para daw i-focus yung pagkasilang, lumiit, no? Kaya niliit na lang, para hindi makita, maitago. Doon ang focus, hindi sa krus, no? Ganun naman kasi ang Pasko eh. Pino-focus natin sarili natin sa pagkasilang ng Panginoon, no? Pero hindi natin pwedeng tanggaling ganap ang krus dito sa altar. Sa magmimisa kami, dapat laging may nandidiyan yan. Kahit ganun lang kalaki. Ganun lang kalaki. Nandiyan yan. Bakit? Kasi ang altar at ang yan ay iisa. Kasi ang altar ay kung saan inihahandog ng Panginoon ang sarili niya. Sa krus, Doon inandog ng Panginoon ang buhay niya para sa ating kaligtasan. Ang Kalbaryo ay isang altar, altar kung saan pinag-alayan ang buhay ng Panginoon, ang lugar na yon para sa sangkatauhan. Ang altar na lamesa, yan ang pinag-aalayan ng kanyang sariling buhay ng Panginoon para sa ating lahat. No? Kaya tinatawag po natin itong isang sagradong lugar. Lugar kung saan ibinibigay ng Panginoon ang kanyang sarili. Amen? Nung pong bata pa lang, ito ngayon nagpapasan ng krus, eh, wanted na kagad kay Herodes. Buti na lang, hindi na-jackpotan ni Herodes. Kung hindi, hindi na siya lumaking tulad niyan. No? Kung na-jackpotan ni Herodes na nahuli niya itong bata at pinatay, wala pa tayong kaligtasan magpahanggang ngayon. No? Kailangan niya lumaki, magturo, mangaral, magpagaling ng mga may sakit, no? At maghahandog ng sarili para sa atin, para maganap ang ating kaligtasan. Kaya hindi sapat na pinagdiriwang na natin ang birthday niya. Walang saysay ang birthday ng Panginoon kung hindi nag-climax dun sa paghandog ng sarili niya sa banal na krus, no? Ika nga, ipinanganak siya para sa atin, no? So, kung yung para sa atin na yon, hindi natin makita kung ipinanganak lang, eh, walang kwenta, no? Yung para sa atin ay ito, darating ang punto na siyang tutubos sa ating kasalanan sa Ama, no? Kaya ito po, para sa ating mga Katoliko, hindi ito hiwa-hiwalay na pagdiriwang. Dapat makita natin itong isang buo, ganap, kompletong kwento ng ating kaligtasan. Ang pagkasilang niya, ang paghandog ng sarili niya sa krus, pero hindi natatapos diyan. Kasi alam naman natin kung namatay lang siya sa krus, hindi siya nabuhay na muli, wala pa ring kwenta. Kaya kailangan siya'y mabubuhay na uli. Wala tayong image ng resurrection. Wala tayong ng resurrection. Dapat dun magtatapos itong kwento. No? Kaya ito, sana makita po natin itong kabuuang kwento. No? Anyway, kahit tayo po, dapat ganun natin tignan ang ating sarili. Hindi putol-putol, kundi isang kompletong kwento ng ating buhay. No, sa ating pagkasilang mismo, sana pagdating ng araw, makita natin yung main purpose why we were born. No? Why we were born. Kasi para sa atin, ang bawat isa sa atin ay pinapanganak, eh, may dahilan ang Panginoong Diyos. No, para mayroon tayong maiambag at maihandog dito sa buhay, dito sa mundo. Kaya habang pinagninilayan po natin ang dahilan ng pagkasilang ng Panginoong Jesucristo, pag-alay ng buhay, sana ganun din po tayo. Sana ngayon, marami sa atin senior citizen, eh, makita rin natin ang dahilan kung bakit binigyan tayo ng buhay ng ating lumikha. Amen. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ihayag natin ang ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, "Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Ibpa tang atsu banua, a ginawang matas a saserdote kang Kristo, ban apagkalub ne ing sabla tang pamangailangan kapamilatan ding meritu ning kayang Anak. Nga tamang manalangin. Ginu, saupan mu keng mamusan king krus mi aldo-aldo. Ginu, saupan mu keng mamusan king krus mi aldo-aldo. Para king mabilug a yatu, ing daya nang Kristo a kekata mismung kapayapan, pikasundu ne sana ring migegerang bansa, at gawan no ngang payapa ring sablang tau king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng mamusan king krus mi aldo-aldo. Para karing sablang mayayaus king pangapari at bie relihiyosu, apibata ra sana ing pamanuki ra kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng mamusan king krus mi aldo-aldo. Para karing atsu king pamangailangan, ding alang obra, at ding daralan kasakitan, mananu na sanang ing pamailasan nang Kristo, pasiknangan na la at e na sana palambatan ing panyatang ning tune katarungan panlipunan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng mamusan king krus mi aldo-aldo. Para karing kekatang sarili, apakit ta sana ing alagad na katang Kristo, kapamilatan ning pamamusan ta king kekatang krus aldo-aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng mamusan king krus mi aldo-aldo. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a mayupayang tutu, ipayabut mu sa kening kekang balayan ing pakalulu mu. Alang-alang kekami, inaku ning Anak mu ing pamailasa at kamatayan king krus ning Kalbaryo. Adala mi ne man sana ing aldo-aldo ming krus, ban keta dasnan ming ligaya ning alang anggang pamanyubling mie, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, matula mu sanang tanggapan ing pamiyain mi karing banal a misteryo ning kaligtasan a alang kapupusan. Parati ke sanang miyatlanan panibayung sikanan at miligtas king sablang panganib. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat. Tune pin, karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ampat king kapamilatan ning makakabus nang pamailasa ning bugtung mung Anak, mebiasa yang kinilala ing meto yatu king kekang kamalan, at king e pasabing upaya ning krus, sinibul ing kayatulan king yatu, at ing kayupayan nang Kristong mipaku king krus. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa, kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minanang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan at pisan metungan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. Anti pu mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ini ing Kordero ning Dios, ing midaun king bie na para king kaligtasan ning meto sikluban. Nuan tamung makakilala at makasadyang tanggap ngeni kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Sabla, sabla. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, birian mu keng mirakayanan king sakripisyu ning kabanal-banalan a katawan at kakamal-kamalan a daya ning Ginu ming Jesucristong kekeng Talapangabus. Ingatan mu sa ring kalam a pigkalub mu kekami, at iligtas mu ke king sablang dewakan keti king yatu, at idala mu kami king alang anggang kanuanan karing banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, inya ume tana ngeni, luguran at sayuan taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat. Mayap a oras, magandang araw. Marami pong salamat. Nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintu ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno. Meron pong mag-birthday at isang pa-bless. Lumapit na po.